Нороволоранг хеги кунтан кун берени карагат минатым Алексей Семенов онна час устата беги неделю устата то белету гендер бола нас биттарын онна болгом таки нерсил жарсоннары түмен ырытан кепсек бейт. Маңна кылгасты бүйінгі беревит сүрін чағаттан. Айсен Николаев республика бағалгын солы тугар кейт бітен намно бір сыл болла. Айсен Сергеевич итар политиката колобора әме министерства тәреліне. Аны туран иде шептяк миралар киренелелер улокко. Калан экологическая сахал бюджеты таанан ес күз. Саңа салайчы устук тургутулары харамаңнагы күнүттен аста. Усола арылына хөлөнөрүстар дытынан амма бүлү өрүстеринен уаллара тага стенилях аянатлар. Угут буллана жөө турар. Олды болар тү норпалар сүдүк элдилер. Онда бу сагач пес транс маммата бригада олок сүдүк күшкө үлөйдер. Буланна мы төтө толугай. Уун ардактар кенне үүлөтө илинеңер сагаланна. Бүгүн ысыкпут үш күмөт. Бул койдатыбыз бу ардактар төөнө. Атакты белемир сүгөй. Аммалар сага техникаларынан икки смена үлөга тагыстылар. Төтөгүн эленелек буңга чуга хыр албета. Республика үрдінен күн бүгін уахатта түнінші әхбары білдер. Бенденіктен республика бүттіңе цифровой телевидениеға көйіға. Телевизор емеске қамысқанығы болу түспет. Онда телевизор кет әргі болуғана, жа білден тұра бұ хаға приставка атыл ғықтарынады. Сақа телевидениетін қанына көрер болуқ бұтой. Сотыры кәмінен ғықтар сағалан ғықтара маңығы үті өгі сер том төхі тұтығылар. Анығы кәмі батыған шоуға күбіл ұйбат до. Тойыс ол генеске кейрәхіне тох қаны рекордның ұлықтағына ендем оғыра. Еменде бұл түн бұлырбылы сақалы. Тох тонна көркілі ғырғатылына ғыр түйіні бұл алан қолдан ұйықтақ. Түйіні бұл тойық той ұлықтақ. Бұл аннадатын сонылары бүйіні беріп дейер. Бұйылғы сасқы қалан қағаңы дасылардағыр тоқ даулақан бұғылағына соғаста детек біне сіз батын болы. Бұлырын өйдіргі болу батчаларғы республика үгіс ұлыстыра ұғалар олдыра. Үксалла бұғымай кетерен тұрар кәмегер әміске республика салаттата ұлар ер. Онына тұтатына саңа салайатшы сандығар бастығы өчарат әппетнесті ақ сорудақ тұрар. Қалантан жоны бұғағын онына күстікке тәңгі кейрі. Бұл тұғынан қаян дағыны кәпсе әқпет, онтан білген екітінші оңағы сыл ғымын сүйірбағыз көнігер Сақа Республикатын бағалығын әбәнен толыр өчіннан анаммыд Айсен Николаев олығын олып кемдерін көрін. Ағыққа. Айсен Николаев 1912 сыл 90-ю сүрбек күнігер Ленинград қора көтір әбді. Үйе білуге ұшудалар жекір кеттіргер ұлап бұта, 16 сағығыр, атыр бұд үйе білудағы физика-математика қайысқалағы ұсқоланы күл көміз меделлі бітер бітті. 1994 сылла қалы Мұносов атынан Москватағы Сударыстыбанай университеті бітер бітті. Бұ сыл үлетін сапи үп корпорацистығыр сағыла бұта. 1995 сыллақы Алмаз Әрген Бан Бұрабылынетін бәсідәтілін сол бұячынан анынар. 1997 сыллақы Айсын Николаев үл түмен депутатынан өлен бір мандаттағы ұқыркұттан депутатынан талылылар. Сүрбалта сағығыр 1999 сыллақтан Алмаз Әрген Баны салайын бар бұта. Бан иннеке сайдыдың тос қолын оңыр бұта. 2-тінші сыл Айсен Николаев сылаячылағы Алмаз Әргенбан неп салатығыр экология сударыстыбыны программаларғыр, оның Алмазтағы ұлыстар социал-экономическай сайдылырғыр, тұғы ағайстыбытын ұңырын тағарачыларғыр кережетті әйінге тастан үбікілерге соруқтары сетейілі ақтек долар ұры. 2-тінші кесіллағы үйіс ұңырыға, аны кейін Корат Богатырьевскайдағы бұйбардыр ұқырықтың депутатынан талылы бұда. Депутаттыр кемдергер сес кемететтерге үлілі әбіде бюджет, контрол, экономике, онда инвестиция білейдегелергер. 2-4 сыллаққа бөғотеректі әғуліләғі Алмаз Әрген Бансылай әчті Айсын Николаев Сақа Республикатын үбін министерінен анынар. Кені үб министер істебетін салай әркемегер дойдүрдінен бюджет білетекетігер ұларыда тұтығылар, кейрі тұрар кемнереді. 2-7 сыллолуңы 16 күнігер Сақа Республикатын бересі женіні яғынан Айсын Николаев Сақа Республикатын бересі женін оңа бірабыдал стабатын жағалтытын салай әчітінің анынар. Кені із білетекені тұтара.
2011 сылым Игорь Айсен Сергеевич Николаев Сахар Республикатын Брабытал Стабатын председателен бастығы Слобиачтынан ананар. Тыға Айстабатын сайдытын туризмы оны предпринимательствоны, айылға Харыстабылын науқаны онына инновацияны салайар болар. 2012 сыл кулын тұтар түет күнігер Айсен Николаев Джакузской корат бағылығынан таналар. 2013 сылға ан бастан Джакузской корат 2032 сылға дере социальный экономический сайдытын стратегията ылылар. 2010 сыл ымын сүрбағыз күнігер Российской Федерация президентин Владимир Путин аяғынан Николаев Айсен Сергеевич Сахар Республикатын Эльдарханын әбәхінеген толыр очынан анамыда. 2010 сыл ымын сүрбағыз күнігер бір негіл Россия Бартия регионнағы салатын конференцията Айсен Сергеевич Николаевы Сахар Республикатын Эльдарханыгар кандидатынан тұрор бұда. Оно на Айсен Николаев Республика салайшыта болырғар чақчы бәлемнақ кәлбіті. Оны пікедері Тургутан көрүүнү аспы курдук бастыгы быгылаана тәңе тууран күһүн республика нэлениетин баяр колаханылан итегатиилактик Илдархан Солотугар ананар. Саңага баһылык салаячыла бир сылы тууратыбыт бу керчике мегер туугулен ыйытта туугулар ыйлары көрөн истен келлибит. Иван Яковлев салгыр. Айсен Николаев Сахасыргер балыгыне бүрүкен турар кемигер бахылгынан анамыта. Республикага уанагы сыл тухар келбете калаанута халыян нэхлене гүсөттө салгы оларар жете отасу калбытам. Бу содул тууратарган ардыс республика бюджете уюматын Айсен Николаев өйдөн туран федеральный бюджеттен 900-тен такса миллион көрүлөрүн сетиспитем. Бутүмгөр эмсагалаябиттер жээлерин уоттарын кылгас кемигер өрөт ардынан билген бир баачы олоролор. Улахан көмөнү моральный даганы, материальный даганы республика өттөн улан олоробут. Ол курдук биха караманны гыттан тон Егор Афанасьевич те келбите, уна Айсен Сергеевич эми разы эми келбиттере. Уну жөнү көттө көрсөн, кепсетен бу гылларынан ийин жүптүрө. Уну улахан моральный поддержка буллади. Аны туран Алроса компания быхыта тогобаран бүлүү өрүсүнө кирди. Унан уступта маныха Илдархан келиңи сыларга саха сирин экологиятын тургай гран эрерин белейти көрөн аманыгы ягын экология вопросторгар тухайбытам. Мансерге Алроса компания бүлүү кытылыгар бар хүрбө тогус нэхленелак бууну ырас унан каачыйы вопрогар быхатчы кыттыгарын сетиспите. Ол хин экологическая хайсхага үлөнү гитарга хүрдөх улхан акылат түйөн турар. Федеральный органдарга үлөлөргө эми улхан тахымнах үлөнгө турар. Федеральный полномочиялардын толорлугу үйүнүн качыйга, материальный технический качыйга, техниканы ылыга улхан көмөндү улду. Себе сәйгетін ұлан көрдіққы 512 нәйленелі ақпуынылық тоқтыры олы бетер республика нәйленетін 99 сылы өз бірғына интернет сетемегер қолбанор қықтанна. Сөз 6-19 нәйлекке түрген интернет сетеметейді. Манны республика нәйленетін ағуын бірғына оларыр. Онтон республика өрдінен Суатабай Себәхінен нәйленне 99 сылы өз бірғына қатшылан оларыр. 2019 сылтын Қотыгер кемтеға бастықы аптавалықну сетемен тарды сағаланна. Бүлі онна Кәбәй Экспреген түрген интернет сетеме тардылан үліға кирді. Кекке устуктары көрсөр тыы хаастуатын салаты бир бастын салах саныгар кирерин тухугар Айсен Николаев бухатчу лэлэхэр жоны кытты көрсөн кыхалгалаа вопростары болгомты кинигер албытам. Бу сүнюнен кескеллэг уля сагаланан Илдархан ягар этиллибет қазды улхан тэрлтеттен турар агрохолген намно тэрлиннэ. Сезонны разрыв тэргар, кассовый разрыв тэргеген олреты бу эме кэмэ улухтах, ондаттон этиллибетін курдук агрохолген оран тахарыттан переработкаттан онна батарейге тие бар тутту биситим болан үлелектекчен. Артикада болгомту кинеттен тура туран калбатам. Элбасылак турорсу кенеттен сахасырын котугер кимтетигер агыс улуу себилиннем. Манна би Илдархан жахалынан онна быхатче титинен олоктоктор транспорт түхэниттен басколоннулар. Үлем анан эреме урдамакка өссө корутулактык салганан бары. Айсен Сергеевич Иктар политиката Колобора эме министерство терилине, аны туран ити шептех миралар киренелелер улокко. Мансерге Артикага социальный толталак тутуу лете күйөстүр күйөр. Быйыл ухук кото набырыл ухугар казда биек тутуута теңинен ытыллар. Онун өр сылларга лохан тутуу ытыллыбатак улуу солоктоктору Сергек Сиен олороллор. Кулун тутарыйга Илдар Камыт Айсен Сергеевич Николаев келехиджен. Хамы ухук котугу бөгөлекке үрөн каяга долган күртүнө сынтыры арыян барды. Улакан биеха үрөнү көтүүдөн орду. Аскалак нэхелегер билеген 2 жыя тутулла турар.
Эльба квартира лахтар. Он на спортзал бит. Тут аппаратурар. Үрін қаяға әдір специалистерге дейі тұтылда тұрар. Ильдар Хан Кылгас кемегер республика ұлыстарын барытын кәвейен нәхленені күтті көрсен, күхалғала бапростары местетігер білсен, Нарокқа жүгіғын, анығы салаячы бұғытынан оны кәмір дәбілінен түрген тарған тұтынулағын көрдірді. Российская Федерация нигде юбкачер гирин контроллахнга, ехи кюхи сабыга, кескиляк джаханилерон руга. Он там мантан эти биллерилер келетураллар, бихириллер. Тохта наха билген хакахирин авторитета жуэй халаячыла болан мүтір дәті. Кейін оттақсыр дәхураты тұйыс ұслобиялағы республика сайдыр тосқола балысқан. Оның сөптәқтік жаннаққа ұйгула қолыққа өктен еқпет тұрдаға. Оның қаулбарыты сыралақ ұнықтақ үліне, оны ахан самағылы ғуны әрер. Иван Яковлев, Семен Семенов, Лилия Яковлева, Гуде Андросова, Сақасыра, Күнтен Күн. Бүгін нәрге аммаға лөхмәға оны бүлі бәлі ғылыстарға оынан тағағы тағы олықтынна. Ол күрдіг аммаға дебаркі қайаттан тас чоқ таған сағаладылар. Едін сәрге лөхмәға тағағы стенеліғақ неман ден атта тепілі қоуды көрістілер. Онтын бүліге күн бүгін 2-тенінші тонна метанол тиен сөккенне. Оны білеген танкерге газокондициация ехтірі. Едін сәрге дебаркі қайаттан нүрбаға барықта тас чоқ телі тұрар. Білінгі тұрғынан опсы сүй-сүй судына үлелі сілдер. Бұғы қолан 6-тенінші тонна тағағы тедділінне. Аммаға навигация өлеті әмес ағаланына ұлысқа бұйыл 6-15 түйінші тонна тас жоқ кәлері көтілер. Манттан 30 түйіншетін өрігінен жақтары, бұны дейлі тағы тұрғынан 3 тұрабынан 16 түйінші тонна тас жоқ кәлін сөккенне. Салқы дебарға қайыттан өсі 2 бажайыннан кәлекті қылор партийческі диспетческі ұчастығы начальнығы аммаға өлет үргенің барырын білетеді. Навигацияның сақа спес трансқа жақты бұны петнесте Олды олар түкі бұл орпалар сөйді кәлділер. Онында бұл Сақа Спес Транс, Маммата Білігайды олық сөйді күшкі үлілейдер. Тоқылған баржаларға кенартығын салақтырға екілі пағырысы кейден тұрар. Онында бұл аттыртын бұл намық тақтар. Бізде үлі үлімет олаттарынан үлі күшкі барады дейін. Бір кенартығын салағы баржаны мөнші жасы Онтан кәбәйі ұлғығар ұнан тағағы тердей бүкіндерге сағалыныңықта, оны сәрге жүкізге көріттен саңғар бөлігердері, жону тағар ұалары сырғылыра олықтыңуа. Біліңі тұрғынан бәлемне негітілі тұрар, күрі кәмталақ ұнан жону тағар моторда ұншаларға өрігінен сырыға официалны көңіл бәрелінің бірді сылжаларын кейім сүліхеттірі. Санаталар. Әй күнтен күн берені қарағыт, білейін күлгіз тұқты бұл кәнна, бері бетін салғық бұд. Берін салғы бүн. Неделі салынты жокузкайлара бәсті қайысқаннан айынныр пару мақсаны әлбі әбетін туынан үхетінерін тұралар күн бүгін ағыз судына өлелейір. Опсы 11 пару мақсықта. Тары бұрыпқыннан қалыла Антон Джонны тегерге тағырға 12 катер өлелейіға. Сыны бір қайысқаға 5 мәңіз сол көбай. Бөліктерінен рардаққа пассажирдарға 10 састырыттан ағам састақ жонға мәхәқ сүйлбе сол көбай, оғыларға 6-10 сол көбай. Чепчекі масыныларға 3 мәхәқ түрден сол көбайтан сағылан кластарынан үрдән ехер. Масыны прицеба 5 мәхәқ сол көбай, 10-тон 13 состырғылақ техника 7 мәхәқ 7-10 сол көбайға тиер. Улықаны үктақ техникаларға 5 тоннаға 4 мәхақ сол көбай болағына, 30 тоннаттан үйе 13 түгінчаттан тақсы сол көбай. Тегаштарға 4 түгінчат 4 мәхақтан сағылан ағыз түгінчаға тие үрдір. Автобустарға пас 2 түгінча 3 мәхақ 90 сол көбай, икарус, лиаз 2 түгінча 7 мәхақ 30, моторолердар мәхақ 70 сол көбай. Үрдік үктақ прецепторға сүйбе тоннаға 4 түгінча 4 мәхақ 4-дон, 30 тоннаға дылы 6 түгінча мәхақ 4-дон сол көбай. Онтан федеральный республика тағы муниципальны солар толыр көріктергер кейден әрәлілер, өрістергі паромнар сырылыра сағаланна. Сорғы өріктергі пантом ұрылынна, онан сайынғы аян сола штатына керчегер кейдеде қағып.
Манаха солыр имена қанлық датағымна солырға төгірік сыл ұйтылар болағана сайынғы сезонға үлі үзбік тәтімерер. Ол бұғыдынан сұнтарға, муниципалын солталақ аян солырға бұйыл үп көріллен тұту сағаландықтақ. Нүргені Қарчасова. Сунтар улуғын муниципальный солталақ бөхөлектер икердыларынағы соллара атын улустардағыр үчігейдер. Ол рәрі кейі үчігейге түргенлік өренер. Онын солу өсте тұпсырыға олықты оқтыр тұрыр салылар. Тыяларға, тақарға, особенне, жарқан, мар көйлеттігер, оңғылар, күтулларын, күтулымыттар әрі, тұқтаны, көрі, үсті, ары, мәттақ болы не бітеді. Нексиелер, баға тақсалар. Атакуан ұлға болан, конечно, кейдер бақсалар. Төвенде ғаны тұллан түхәрі кіндар дейбі күрдіқ. Олықта жағылықта жоңға сұйын әме көстер дейін болу. Бұл ғанай ба құлықтан олата жоңға мен әлі жаттым. Бәлі қаддын аңылар ғуылара ғын терпеймейді. Оңыралары шөйдерді бұл. Бұл тарих қоғаны, өртісетті ғын түрбі, ғамы ғын түрбі сағамы қоғаны. Бұл жауы, ұмғалы бар, берейдерін жауы тарақты. Бұрдың солу нұрыққу кеміне сұнтарафты дуартерілтеті қатшы ереті. Ол кеніне бүтеге кекі сылларға атын бедерәтчік тендері ұлығыттан қоғаған солуынан аянныылар. Бұл солуынан бігі төтіне хелек туханан ұлыра бұт ол күрдің илімнер, қадан, бұрдың, тенкені хелектері. Сылтан сылайы сол бұт өмелтөәне хере қараққа бірағылар. Бұйылғыттан Эскалибур дентерілті тендері сүйен. Бұйылса сол қару ұлығыттан бачаңы дылы грейдерден мәккен әрі көрді бұт. Улуысқы үс қайысқаннан сүйірбе муниципалінай сол бар. 307 километрдәғ олығығыр 200 сүйірбеті қытанық бүріхінің әксері улуыс жағалтата аукцион ұйтан республика тағы сол қайыстыватын фондатын субсидиятынан онна әбі бәйтін бюджетіттен үбілен солу оңыттырыр. Анығылы көрілің нәхелек бағалықтары бәйелерігер анал муниципалінай тәріктені үлелетелер. Ол тәріктелерінен акционға күттан тендері ұлалылар, отчоғына әппетніхе суақ бәдірәтчіктен бұс қолын олылыр. Ол бұтын бұлырын сұнтар сейлі тәріктеті оңырын тұттыр бұта, оның бұйыл бігеге садержанияға ғолу көрілгі қарайырға бәйбет муниципалін автономның үшіріздейіне тойдақтен тәріктелі әпет, оны ұламмыт ғол бұтын бәйбет жа нәлек көрін қарайын оңыстың ұлыры бұт білінге тұрғына. Бұйыл ұлыс бюджетіттен суолу қатчығыға өріменіне әңе 30 миллион солковай тұрылды бұд. Оны тағынан Алроса компания дивидениттен керестіғ бүлічен 2 ардынағы суолу онна сұнтарихінағы октябрьскай ұлысаны бетоннағыңа уапсая 75 миллион солковайы көрбіттер. Жіне хевеске ғой сағына оңғылынаға деп атты. Ғол бұд, органиттен боланы оңғылылық көтірір. Оны ғылынайы бұл масынада ходовқада жанар, жондерей көрір. Жалбақтағы астағынайын дейіп көрдік. Оныттан бірейін болай әйте өбек мұндақтар кенілерден бұны бәйбіт ұлыс құты егер бағарсам бұд бұманды күйбен қатшыдың көрділер. Оныттан бұйыл тұрсылдан үлі аға керектағы километр 200 бұйылғы бұланы. Үчігей сол сайды ұлақ олық мәктеті Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, күнтен күн Сақасире. Үйгі білімнен ерік құсылдар күрдік бұлан бұғытынан ұйтылан кәлілілер, ол серінен үйілеттеп бара тұрар. Бұс ас мұсыстары үйбітуіте қағайсты олар тұғы үлінің үйпіттары министерсіве негер видесі бәсініңі толыру үйтіндер біттірі, үлі қамытынан ұлыстар сиеменнен, оны құртосқыннан кемігер қатшылдан торақтағы үйі оғыры таңаларды ұсағаланына. Үйілетігер аңбастан мұсыстар үйгі семені ұрастағын болыр. Бұйылғы ұлаға барытта ағыс үстердің 9 тонна семе көк масаға бәлімненен ұғылы тұрар. Күн бүгін түрдің 9 тыңчат керіңе ғасерге үйілеті барыға мантан оны көк культураға сүйбағыға әбі халыққа. Құртосқаға әтті ұлы әтті тыңчат ға оғырокқа 2 тыңча оны оңғаға әбі сір бәлімнене. Бұйылғы ұлаға опсай 304-дің 9 миллион сол кобай көрілінне. Онтон республикаға үйілетігер бастың көрдірілі, ауынна сирі оты өң бордағынан білдер амма бағыналырғар бұйыл үйілеті ұғын ардаққанна саңа сағаланына. Орион үрдінен бұйыл 3-тенше 564 гектар сірге торақта культура, 4-тенше 106 аз гектарға әбі халыққа үйі бұланнан олар олар. Опсай үйілетін 5 тәрәхіна қайысты ба, үйтіға. Бұрдықта қамма бағыналырғар үйілеті бұйыл қойтан сағаланына. Күн жыл тұран бербәкке айылға бұтардан, үйілетін бұтардан берді. Үйі қампанитығыр орион 5 ұлыған қағайыстыпата күттан өлгі мүйінің ұйыларға үлілі еға.
Стротатна набагатағы тұқ хайыстыватын производственный кооператив. Бүкіннерге үйгі тақсаны бұланы сатиерин неттені күністері түйіннері үлелер. Был бігі үйгі бұд жерновой 600 гектар, онна кормовой 234 гектар. Онта бігі бұл бүгін ұспық бұд үйгіз күмет, бұл қойтаты бұд ардақтар түйіннер. Ата күті білімі үшіге, бұл техника бұд үшіге бұл. Ата бұл бәхәңетті ұлы түйіннері күністері Семенанан барды бұд. Білігін ұттым бұл примерінде 200 гектар күлді бұл. Был хайсты возмещение программатна на саңа амичка сиелкалары, онна бұтызы тарақтырыланнар үлеғады көхтеуқты кербиттер. Білігін бағыналарға екі пассивной комплекска қазда тарақтырға үлігіттер екі сменанан солбуға сылжан үлілейлер. Таңа тарақтыр үші бұға олға. Таңа аттын таңа олға. Онна бұға бұға неге бұға ғыр тарай. Мне еще дах, хватит долохан. Онтон бүтін тұя қайысын производственный кооператив бұйыл 490 гектар сірге туарақтақ культураны. Сүй сүрбе гектарға кармовой үйгіні бұланныр. Бұлығыңы бұламыз ұттан ұлаттан 2 түгі қалын ебет. Бұлығыңы құлыра бәтшетат біреме. Оныттан бұл 2 сүретінен бұланы бұл сирикаптар үден ұтта біреме дейі респект бұт. Оқынан бұран бардақтар кәнілерден бұл он тоже был таким неладным, он дискатор был, потому что тот, тот технология, тот он играет у тебя. Блинги, кем я гуляти гер, иньки кирпиги солдера техника галите, бурдуха хайства ларгарете хуйку из балара сарбага сох. Бетун ты хайства тем производственный кооператив гарете целлагата, кейс магнум ден усюс тюрден от кюстях техника кален улени сюрнюр. Тот был рынок, бо кейс магнум ден трахта бутер. Кормопроизводство программатно, но лохан оборотной был укатлас попыт, миллионы кюстринчала, хумалах. Олом тут бит нам был рын пара оборотов, кто то кюшкей попыт. И не нан бахна вот, а то белеме лоху жугай дьяк. Был рынгыттан ғыгы Самарсын тұй хайстатын производственный кооператива Хасемесыл Тоқтан баран үлетін сағалабыта. Бұйыл да Самарсыннар ғылетігер өрі көтеғыл үлектік кербіттер. Был рынгыттал атта жүрдік, бұл 3-3 гектар болан олынан техника ломот, Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха Сирия, Күнтен-Күн. Эбе халыгы бәлем нерттен ураты кәлінгі сылларға ұлыстар Хортосканы ағас қаланынғар үйінер оғыру тастарын қоталардыр болылар. Салғы үшірапчыл ұғыр үйілеті қайдақ сағаламытын Анна Семенова материалығар. Чурапчалуга был и китухинчи тюсюс от удагас газире ухиге белем ниллер. Ол курдук тюсюс сетто нагас гектар гаторахта культура. Тухинчи хетте хюс тогуго никки гага кюхи. Сюс тюрдо никки гага хортоска уанна хюдба алта гага ахагас халлананыр уйнериллер огуротаха ухиллыга. Манна барата алтон трахтар хюдбе сейелка уанна отут сетте состороллар техникулелир. Вопсай улу сүрдюнен сюс уан гектар халанна. Ол курдук тюрдон гектар кормовой культура, бахсыны хелегер, он бо жылуңғы сеттон гектар. Бұрдыққа ден икі хайства ғықтақ, ол күрдік мұндағай кооператив, 300 бағыз гектарға, он бо Михайлов комплекс бағаны хайства 300 бағын гектарға. Құртопы үйінерінен сүрінден мұдағайы бөліген олықтауға Данил Павлы дерттанар. Үз сыллағыда саңы сағылатшы фермер ғранынылан 10-тон теректенен келін әбей мелиорация программалары әркейтсен бағына өлетігер құмбұрғы тұттылар сүрін техникаларынан қатсылдан олырыр. Сүрін техниканың ларығын барыта тұттылығы техникалар қомын бұд. Ол күрдік трақтар бұппыт, тяжелый дискел бұппыт, блугыл бұппыт, перезал бұппыт. Тендік сүрін ора техникалары латтағып бұд. Родында бұлағына Хана трактор ден, бир трактор ланге велер. Индиянан остырлах бай болар. Бәгәһә бу эше бир хаңам тызылды бит, Новосибирскеттен. Бүген келен бастыгы көнен үләде. Быйыл отут гасетке хортопы төт гага моркоп сүбөкүлө лордуктара. Моркоптарын сүбөкүлөлөрүн үрдүк гына келедилерге лордуктар. Күһүн коттоска комбайнынан костуктакпыт, улен олонна боробалан көрөрүбүт, онну олоттубут.
витаминная дени минулоттум аспка волана Данил бете шантане дени олодута. Морковалар дуутур бокурдук или комбайнын тутталар. Бутерилерин семени бир теңдик сөптөк түктүрөрүн курдугуна бээлере ситерин которон бирбиттер. Морков эмете да бир миллион халарда. Иннеген үлө камгыда хүлдөн атактанар текинне растыгы. Ол эне бу интернетке көрөн ататтар оңулдан кайдан көрөн барамбыт. Аламбыт быхарым быхан бетин ролигер. Бу счётка түйлөрүн улан сыгырдыбыт. Келгени улан сыгырын бийбиде. Онда же манна морков оробуна батар каягаган оромбут. Онан же түхөр. Муну бу бутаны кампакка ары түгөнү кампакка биттен камтакка сөп болору буйу моробуна түхөрөбүт. Онотто бу оромарын бербекелен көйүппүт. Токтааттагы. Кайстыбын быйыл 400 тонна хортоска 4 тонна морков булар баланнак. Үйүнүтүн жоропчулугун үйрөк телдерлергер магыннаргар батарар. Ордугун анал оору тахан караяр складыгар урасытан сылы эргитче тылыр. Бу курдук аны күйүн өвгө мүйүнүнө ылар тугар жоропчу туруу лехет жана күн булжагар сылдылар. Аны Сменова күнтөн күн жоропчу. Эй күнтөн күн берени карагыз салгы кылгыс токтобул кенне беребит үч жагар керек бит. Менин билги болуп. Берен салгыбын. Тетаға кыл жону сергені кіттағы ласпыта бұдан ната. Келінгі сылдарға нәхелек егер кейл бітті, нетені чуға сәңәрін сылжан сөйіні сылғыны тарды бұтын істе білі сылжа бұд. Білігін республика үрдінен уәтті түйінші әбар ден ақ бұттар. Бұ көрдері контролланар тағымтан үрдік. Ажырға кыл тоғы әлбәті денгі тұста специалистер сағы серін елін өттігер бағар ағар әлбәті әсәхет ағаята бұл тұрғы түхен олы сұлақына атақтыр. Оның біресіне ағаяға соқ. Тұтаға кыл тоқтан әлін әлі ақпынларға чуға ғырын қайда қарыстаны қасөбен Евгений Тойтанов. Тоғыласты. Бұл мирне көрділік тоқтыр ағы қонуқтағы да ұстан интернет сетімінен тарғап бұд видеолары. Мұммұт тәммет әғоғыты қанына барарын білбәкке иннен қоту сүйлер. Местетігер тибет экологтар маны тағынан чугасты ұлақан әхебарын әме бұхар бұттар. Так как это маленький медвежонок, необходимо было его все-таки, назовем так, состыковать с матерью и затем уже отвезти в лес в тайгу. Если же мы приняли бы решение по удалению медвежонка, то в дальнейшем мать бы просто затерроризировала население. Онтон бу видеога бүлүү улугун бороган эхелегиттен чугас серге тыытаагы ынак сүйөгө сабат үхөртүгөнү көстөр. Ажырга кыл былырыңы төрүйок 5 тыгагы туппут, 5 корогор мустагы баахырдыбыт, түөт ынак сүппүт, ону кытта өссө 1 сылгы өлүгө көстүбүт. Нехелег баалыга эхитинер битинен сүйөгө сабат үспүт тыытаагыны бул турга көңүл бербиттер, ол эрен күн бүгүн ажырга кыл булчуттарга түбэхелик. Туста улеттер эхак саны ахыра элбэни хелекке чука хыр болла ден белетилдер. Колобура республикага 10 сылан райотюгер 6 сетте тыгынча тыгытагы бары бит боллагына. Күн бүгін бысыппыра 10 сетте тыгынчага тыңнехен турар. Специалисттер кылык саны элбэбитин климат улуры итин кытты хитимнилдер. Оны билген төрюйде дэлбэте ах саны элбэн конкуренциялары тухтанынен ахамы тухтылдар. Эдердер онына кырдегастар. Кырдегас эхелер, осынан бөйректерге таксалдар. Онтон сорок специалистар тыытаагы эхелекке чуга хыр болбутугар жон бээте буруйдагы денетелдер. Ахлыктарын тобокторун бу свалкага бытовой отходторун мартын так агас бран эхелер. Тухтар бут били күрөлөрүн хоктор үксе нехилен жакшы били хиддерге суулга тайына нехилерин жоннор ахаталлар жоннор били туха ну эхне ахатахын тухтар түбөлтөлөр элбек олин эхе били үрөнө алар бу кихе аттыгар келин ахыкка бетти. Александр Тастыгин эхе быхытын майгытын ымпыгар чымпыгар тие билер. Бул чыт кихи бейте питомниктеринен үс ажырыга кылы итер. Каз бийдилерин Миша, Маша дене ататалан же кылын курдук таптан бөбөйдөн көрөр истер. Муну бу кас десең же лакына табут кобогон барытын бул табут кобогору төбөтүү нехийин барытын тээн жеке дейт. Мына эхелер бетиитер. Миша ка.
Александр Кылларын түйеді таптатар ажырға кыл болаларын умнубат онтан айыннан ержон улусаға әхіне ахатарын үчігейе соғынан ағыр. Жон-жон рахынай, хоро жондар, үлбекелер нағайға керен қаланлар, оғылағы әға бүджанықтарын сөп, әчейіқтарын сөп, тойеген түйе үрдәк оғыларын иниттен тұққа бартығыр. Хава түйер көмескенер еделек, олейін Эхлере унатан ти, эхоголорун нахаты тумаканады унатан, ахата амаканады. Сылата республика өрдінен эхене бултурга тыхынчы квота берілдер. Мантан түмігер 600-ре бултанар. Бұтыр өтінен эсэхит ағыяға болар. Ну, во-первых, опыттыра хоқ бұғылақ. Онны болана в основном күдегағы болана. Атын бұлкағы, например, тұққа, таяққа. Табаны кулағы бұлтығыр тақтырына попутна ғытақчаладды. Аны мәнік, именно подготовленіне бұлтшуттар оқтар. Ағаяқтар деққа. Онына сөбір проблема болына берген ол мероприятиятын үбіләхіне ағаяқ. Тұстақ үлхеттер әтелерінен әжілға қылақ санынаға етарға бұл соқонығар олары түйкілер еққынады. Чолан бұл кемен ұхаттан онына беріллер лицензия сынытын түхерін берір ідденір. Евгений Тойтанов, Юрий Осипов, Вячеслав Санников, Сақат Лебінеті, Күнтен Күнжі Кұсқай, Мәңі қаңылас. Өмейін сүрбет оғыз күнігер дойдырдынан бұйыл бастығы предметке бір келім экзамені тұптардылар. Экзамен үкі көрің арақсар базавай өнна профильнай. Барыта математиканы ағыз түнінші керің оғы толырды. Санатабын аттестатыларға балын сүрбетті болуқта, ғонтын үйраққа кейрер бал білден тұрар ұраты болар. Кім түхі балағын аналсайқа кейрен көрік қағып. Бір келім экзамен бұйылғы ұратыларын қайдақ сағаламытын Елизавета Васильева сүрретігер. Үйхә білудағы Михаил Алексеев атынан республиканскай лицей-интернәкке сүрін математика экзаменін 5 раз осколылардан сүйіз түрдің оға тұттырары сыр-сыр дәрдеттен мұңылар. Экзаменін тұттырар бұлға сылын ақсын ірдәбіл күйгіренігер. Кей халықта әтті әлі әтшілер жүйін. Тауып, ол әтшілі барды білін көстеріні. Дүйік бүдігер. Тауыл қылағынан бары. Хәттон Олығы бұхар экзамен дегпінсіп. Үйхә білілу ғығар бұйыл 11-ге 200-тен тақса өрін әтші бітерегі. Оғылыр білілерін бірі беркелер тоғыстық кәмге ұлыз түхі бәлемей. Барыты тұрағға бәлемінер, барып бұлынлар барыта. Барыты ролар пақа атын бұ экзаменер астыптың көрдің үйхә білілуге итағас бұхағас ғуық құрдық. Онтан Чукускай көрат 2 нөмірді ғосқолатын 104-нөз лыпысын екбітерер. Үрі боларын құрды көрін әйтшілер сылыбы әбелемненен білейлерін тұрғытары долғыланлар. Оны ғосқола мия қасқыласа ай камера тұруырттан бары бұрабылыны тұтуған экзамені ұтарға білем. Оғылыр долғыялар, тасобинна де кереге долғыялар, проверкалылар, онтан ғыразы ғылдастыр Экзамені тұттарығы бұйыл кәккел ұрайылар керділер. Ол құрдық ұрық құсылларға бітер біт вұпусыниктар базывай математиканыр тұттарықтыра. Маны сәрге өрін әйтшілер Қытай тылынталар болулар, итенне информатика предметін электронной көрігінен әме тұттарар қықтанылар. Республикар дүнен ұлапсая 200-тен тақса экзамен тұттарар пүнілелер. Онтан кейін қорыққа Икіз біғын тоғысығы географияны. Оны олар бұтыр барларға бүгін жөйдік құрылырғар бағына ағынанақ бұттен. Бұйылғы бір кәлім әкзамені тұттары саппас күндерін ағын тұрын отайын маңына күкінігер дері салғаны. Онтон бастықынан болбыт литература оны география түміктірі сабағылағын бұғытынан бүгін, онтон болғычылағы математика тұрғы тұтын сыныда 5-ын 11 күнігер білектірі. Түміктірі сколаттан әбетер анал ғоз сайттан білек құсып. Елизавета Василева, Ульяна Шагин, Евгения Брахов, Алексей Старостин, Саха Сере, Күнтен Күн. Кәдір бәдіндейніктен дойдүрдінен сұйпараға көхәбет. Сұздырғыты бұғардаға аналоговай телевидение толыру цифровойға көхәр. Бұм анық қабаңына Масавай ұларығы бәлемнені бала әме барда ол түңінен ұйталаға студия бұтығар инновация онына цифровой сайды онына инфокоммуникационны технология министерін сол бейатшы Чокур Гаврилевы күтті кәсетебеден көрін. Чокур Николаевич, өте
Эбетер бу кабельнинен коридор боллахатна тухтану ларибол бат. Көрбүкү курдук коридор оңтон халгынынан тибилгилы антеннаны коридор боллахатна оны телевизор гит эрге боллагана же билден тура бу хана приставка атыл хектарнада. Биңги тугунан белемми тойда хана бу үүс долгунга би халлыбыт. Хорох регионнар колобор Башкортостан, Забайкальский край курдук күстәг регионнар, кыхтаг регионнар 400 долгун дине би оңрандар аны күн киләләр. Улата бу би саха хере билинге тургунан белемми олехим бу би үүс долгунга бу бесин үс күнүгөр каалып үтөт экен ханада. Да тоолдо болор нелене билдерин күндүк үтөгөр дири сохор болокта мендин тааланды сохор бүтөн бар болун деп. Анда холобура бу салгы көхөлдөргөр билген магынларга холобура индик көргөн Аллах приставкалар ин баалар. Эти приставкалар эме туспу контролго хаҗаллар. Анда федеральный министерство министерства би күн айкерете отчуттулар бут бебит штабтах бут. Онны ми контроллулар бут холобур ханды глуска ул приставкалар чагыттыр ден. Билинге тугуна тон хеттен артыгынча приставка белем бар. Ол мүмкүн бага ха мен тиемин эти Nvidia жамын көр бүтүн туспа кыстына тар чөбө полкун орбуттар бит. Приставка багаса келен элинген гыната дебегис чеп-чеки 9 мөяктан такса. Сорок нелене капсыбат араңата бары битти. Итин на кайдан булукта. Бүтүн курдук ити 300 тогон нелене пунга би 0 либнен лахбет. Улата нелене бит 95 бүргенен көрөлөр. Хомоё ойын 5 бүрген я кабион тыгынчаттан такса ки бу сыпарата хох. Улата бесин үс күнүгөр кинлер бу букатан даны сака инки караканалы көрө олоро булуктурун сеп атын каналдар баратын араксан кала булуктур ди. Бу жон органа менен договор түсүлүп үтүнү хебилат ул күндүк кинлер Орион телекарта эбетер НТВ плюс тен спутниковай эти канал телекарта тылганнар көрөктөрүн сеп. Бу эти сыпара кибет нехинлах пундарга спутниковай телекени колбур 90-ню бастыгы күнүттөн кинил батак боллагана эбетер ол 90-ны басылай күніттен де аңа ұлар боллағына өте компенсация оңылдықта. Оларда бұл компенсация әтіргәділі аңа тірелікі ұлар жоңғы туғаннақ, онына ұлбып болағына ол кене үші өтін тиен, бұл сасиялына сұлыс болағы тиен көрдірді оғына, бұл қатшытын бігі республика түттен, бұл сұстуы түттен, бюджеті түттен ойына бұд. Онатын әлбәқ кейін долғытар үгіс әлбәқті берілбет үйті. Бәң әттің бұл бәндениктен бар әйті спутниковайға кейіріқтақ арангага сахан кикер халын хеп тети гитти. Антон чонасын аны канал канда бар булар. Антон билинги тургунан итинне жон хергөттөн бихи 1.40 текка ул телевизор эмиска кабыс канага боло түспөт. Сага көдрейд нара компания та бужу кускай коракка болдун, тыларга болдун көстө турууга. Жон үстө тыга билден турар ул спутнигинан улалорун бихи эме билебит. Ул хим боллана кулбур ха көдрей ит нара компания уркудун кудук аналабайга халар. Уонна ону таханан өз ханга игелерге спутникка, кабельге, оннор интернетке бар тухары бар булуга. Дөнөн да бите хек вопрос бу. Кыдасатган ан бу техническая төкөмөгө волонтёрдор белгиндер. Бу балдар кантам була бун кайда хевеске такам. Динне буланы ана менен бий телефон нахпыт. Ол телефоннор яннер бу простора итылы хатын сеп. Республика дүнөн 500-тен такса волонтёр лигдер. Ол телефонну бернет такпына агыс сүз. 300 бюхон, 14-14 тен. Тоқта ғырғана хуақ дегенде бұл ең тұн, бұл вопрос үскіл болай білден тұрты әппет телепон мұр әрі еқітін нада, онына баяғыт ұтчаққыт, ұсқолу ота кәлін көмілігін берден приставканы ұлан қайдақ тұр орыры. Бәрт ғудырғу, оның ханға қасыт олақ телевизинені ханғылы көрек қайын дегенде ғырабын. Чакур Николаевс, бігі езілер бұды құрылда бұқар мақтанабын, үлағар сетейіні бар. Мақтал. Эй күнтөн күн берени көрөт кылгас сокто булкан не бери бит түмүктүр чагар керек бит каналды тан теймен. Эй күнтөн күн бери түмүктүр чагар көрөт. Билигин биги студия бүтүн кытта Евгений Тойтонов Калбахар Евгений Сыпыраннан рубрикага бу неделага токко болгомтогун кататын. Алексей үтөкүнөн
Республикага вот турар кутталлах сезона сагалныгыттан уапсаят тёрдын алта тыгынча гайен ақсерге ауын алта уйурбахара белетенде. Бүгінгі күнге контролындар сидерге барыта сүйірбағыз бахар бар. Нехеленелек бұндарға куттал суахабад. Маныха Верхоянскай алдан онна әбән бұдантай ұлыстаргар бахар турар кутталлах ураты режима билерлінде. Күн бүгін сүйірбағыз бахар тақсыбыт сергер сүйістет туан үскехе онна онағыз техника өледер. Онтан уапсая бұсылға отымыларыға 609 кехе тұрнуға. Мантан 299-ға олықтақ нехеленеттен сезонна өләйттер. Ойур бахары нумурорарга үлелен бағылағы жон Якут лес ресурс терлитеға тиен сайыбылыңя сұрыйоқтақ. Бұ жон қамнаға уоту муроруға түхе қонық үлелебеттен ағылар. Ол күрдік ойур бахарын тұрғыттан көрін сұққаға тұғынча үсмеғақ сол көвегі тие төленер. Күн бүгін уоттарғанара белетен мәт авиалы сақыраны үлеттіре ойур тұрғын күннете үйеттен кетен көрілер. Терлитте республика үрінен 12 салалақ. Ол күрдік алданға, Чулманға, Усмайыға, Аммаға, Таттаға, Джокускайға, Покровскайға, Берджігістаққа, Нюрбаға, Бүлюге, Ленскайға, онна Өлекімеға. Кәтен көрюге Андва, Даймонд Тёрдон, онна Сесна, Уапсайы 9 көтералы көтетелдер. Онтон бұйылғы сылға ойыр бахарын ұмыр оруға республика онна дойды бюджететтен Уапсайы 97 миллион солқывай көрлінне. Алексей, мен етіндерім еті күрдік. Евгений Мақтанабын, салғы бүйінгеттен сағаламын националай ойыр форума ұтылда тұра серіге бейкер спендеміт. Елизавета Васильева өлелей сылджар, кенекіт тақал баға бұд. Елизавета, үттеу күннен бейгібілер бітінен националай ойыр форумын ғосыздарсыны дума илән сағаланы ұтықта. Білген тоқ болы тұрары, онына үш күн егер түгі жүйлі әйіқтірі. Алексей Дарабаттан бұл ойыр национальный форума, тон 2 сыл ұтылы бұтын кәрінгер 6 тұғыншаттан тақсы күтті ашыны мұспыт, ол күрдің бұйыл, онтон сақа сіргер ұтылыларығар 500-тен тақсы күтті ашы күйтілілер. Онтон бұл форум түміктүр тәрәхіне Москва қорыққа балағаны егір ұтылыға. Онтон білген бұл Иделяқ Союз жетігер тұрабыт манна Россия экологияты онна доброволецтер қамса ғанара дейін семинар сағаланна манна әдер ұтчат. Білінге айылға тұғы қалғалағын оны қайдақ бұхарар тұғынан бұрай ектерін көміз күллер. Антон Сарсынты қағайыстыватын академиетігер ойыр комплексін қағалғата онна әннеке сайдыта дейін мағы кәрдер тейер масыналар технологияларын онна тұғыны сөптеуқтық сертификациялыр тұғынан бопростар тары яқтара. Антон өйін Қотығылу Ленге Федеральный университетка форум үйрілі ағарылыда болу, манна түйет плашақынан арас темалақ жүлігі болуға. Алексей. Елизавета Мақтанабын. Олонқа ғыға бәсейін үрбе-үрбе вирус күндерігер намылығығығыр үрдік тағымна ақтық барығыға ден пресс-конференцияға етінер біттірі. Білдерін күрдік ғығық сақан ұрутын түрі бұраңыға маңыға үтеуге сер томтығы тұтығылар. Анығы кәме батырын шоуға көбіл ұйбат дұа. Екатерина Мосова. Әңселі маңылақ қочыты ұрақтан чүгастан тұғырыс бұд, 35 тұғынча кәреңе ғылжыты ұрыйды көрсеуға дейін бүгін намылуғын делегациядам сұрналыстарға етінерді. Олонқо добын ұғығар анаан, 16-та үтуекен тұтуыну сиедірейдік сидерелілер түрілгеға үктенбі тірем, аан алғыз арчыланығыға арас қабаннақ сәттуын үстерегенге күттіған сүргеті көтегілдіға. То есть ол генеске кирәхіне тоқ қаны рекордың олықтағына енді мұғыра. Именно бұл түн бұл ғылы сақалы тоқ тонна көркілі ұрызғатылына ғоқ түйіні бұл олан қолданықтақ, түйіні бұл тойық тойылықтақ. Түн бұл ғыттан сағалы бұд ұтық түйілгені жеремнес күлімнес көрген арға күліктеппекке түріт үгейінен түстіуақ біттен намнар өссі 2 сылнағыта социалный седеменен үңілгі тағар біттірам. Онны сығыры тұтан, аныңы кемге ұғылдар ұғық туынан жонтон туғыласты бұд. Маға көрген арға шоу құрдық болын нәрі? Барты концерт, тоқ құрдық болан қалылы дей. Сүй құрдық мұйқа, маған ауа? Наварот біліңі, жоннару біліңі әдір үтчеті түмер онлық білген тардар дейіні. Жону арал жатарғатын үшігі болы, әр? Күнам маран бұл ұрғы серт тұғым бол батағаты. Серт тұғым бір қайды тұтылуықтақ. Ұрыққы қайда қағарынан оны жағықтақ дейіні. Жингер ұғық іс өйді біле сақа төрет өйі сиерам айғыда. Өскәбіт түрді үрің айыларға сүгірігі. Түн бұлыр өбігілер бет төбіруенен мұстуақтыра түрден қонық иниттен айылғаға оққа маска туам олардың кәстілі әтен алғыз түйерелері.
Казбилли айы он иккили сыл бола-бола төннен келе. Ол ата қанны кере айы чуга хабыт сылыгар ол бұғы бұтын майгы бұтын ис тұрып бұтын онна бәлемдейді. Онна тухая бұтын. Ис сана сағыланан сиер туым селгесеттәнем айылыр икке тақтаққа қайхан сырдық сананы күйі иңереллер. Ол ата ұғық аңарды соңу көрдіндар болбаққа бүйінгі лоғу келер кемнен сетімнер, түйерағы түйерер аналлақ. Биге бохотугу хүдде агарахан тоис сирге олор бүттөрүете былыр күтөрдөн нахтар. Кехини хиригер отугар чугахатан монна онтокатын ол үйүн ханатын өссө келер кемге даватан үрдетен бири. Саха төрүт өйдөбүлүн жин ис үйүн угуннарар жонтон бирдестире Бүтүрүн Юстроев Эрел Эркин. Кине аммага айы жетин жөхөл жетем. Бүтүр жонын сергени алгыстах тылынан арчылан сырдык суолга сиддир. Бесин он бейгер нейлегін ғағар үтік дабаты туымын толыруаға. Тоғы дабаты жемылнаны кене берірі айығы болбады қапты. Тоғыс айығы бардықтан ұлықта кене. Айығыттен қолыбыр бастықтан болан кейіға түрігі берер. Онтын жүйеға айы жәнткенер. Бейға кене жүйеға айы күйі берер, тұлғыры берер, албай берер сатып олып ол. Ейін бұ ұйқа кәлбітке тоғыз дабатыны ағаған, тоғыз айылары үрін тойын айыттан же, хамы олқын күйі онтын олар. Етіні бейгі чатта кетейді әпті. Сыл сұрық, ұйқ сыл сұрығы ол әпті. Ұйқ бартын тұтақ еджер. Тоқ бар ол сейрі, тоғы мал күхім, ұғақайы, ахы өлі, хейте қом оқытан ахы сабы бартын. Ұйқ әрі бар болан бейгі онны білемнен әпті. Ұйқ тен, бұ, айын кейтен, Сами бир ұтық күні. Онан баллағына айылғабыт барақсаңға тылас салғыныгар тұғынан үйәе үрді аңыларға үйрін аңы тойонға тия, үйінген сөктен, үйбетін ханабытын өссі күрден, әппетін қамында өссі шыңәтден бердақпетінде өте жоғыр бұд, үләбет барықта тақсығы дейханы бұд. Сірдеғе олоқ балысқанлық имен қоту субулар. Онуға түрі тыыны, үгеғи, сирі туымы, қарыстыр, қараныр болаққан, қайдақтақта доқсын сүйлік, оқсыбат. Онтын онлық сырды күйі сананы ұғық алғыстақ түйілгеті түстір. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чапускай. Сайынғы бастығы маңнайғы күні оғы көміскелін күні. Бәле күні аңдойды үгіз дойдылары бәлетілдер. Сантабын оғы күнін бәлетір туынан бұхарыны өсі түнші 1905 сыллаққа Женева Коракқа болан аспыт оғы көміскелі аболарын елір сағалыр аңдойды тағы конференцияға ұлымыттыра. Бүгінгі үгіз бұхытынан оғыларған Аллах арас қабанынақ тәрәхіндер ұтылалар. Бүгін Ленин болосы тігер оғы ансамбылылары айар коллективтері күттілақ концерт болан аста. Антон Корас Сымнелан паркы тігер автобебеден ГИБДД итінен ақсетерілініне онына комсомольска болосыққа ұтсалла бұғы майғы министерсіветін көңіләйінен анал техникалар бұстапқалары тұрды. Оғылар бағартан сирақта болуға ұрғыдары кен жүлге тағасыда, маңны қабанақ тәрәхіндер сақа селім бар кораттарығар ұлғыз кендерігар ұтылындылар. Уже каникулар сағаланнылар, келі бары әлбеға. Ол хем бұтыр әптіргіттәме оғылыр күтін бұ каникул кәмегер күтіла соқ болынлар ден кепсеті үлетін үйті әқпіт, онына листовка тарғаты әқпіт. Ол тағынан бұ білін автобейбе конкурс болар паркаға, оны бұ білін әме паркы үлеттерін күтті тәңге бұ күрәқтәйіне үйтін хамы үчейдік бәлемнәмет, үчей коляскалақ, хамы күрігі коляскалақ төріпіттерге подарок бәлемнәті өт. Онтон оғы көмескелін күнігер оғының ғыран кәсіп әтақпетіне тұтақ болу ден санаттан бүгін бейгі оты тақсыз нөмірді ғысқолы бастығы қылаған бұйыл түмікті әбет Валера Ивановы әрдің ғыран кәпсетін асты бұд. Оны кіне қанан бейгі ағая бапрос бәлін әмет үйтілдер бұтныңы анығы оғытын өйін санатын қырытық да болар арерге сананы бұд. Ол туынан ұстыны күрін ағыққа. Завалера, вас сыкла гэты мектэтын, когда гэты вернер? Вернер, учгэй, эльбэта балстах пын, эбэлю улоктардах пын, эбэлю улогум математика, добат он шашки, добат он физкультура.
Затем учителя на этом билет был охтахан, он тогда, а какие бу Ильдарханын билеганда, кем был? Сахасиле президента Николаев Хасен Сергеевич. Он тогда Россиянин? Путин Владимир Владимирович. Затем билет турар, каз билде оттан улаттахына тугулет был кумбагараны ден италлар. Бүгін қолыбыр оғырдақ бүтін айтақтарына бұрас, жүйттал, лөтчик, касмана бұл оқытын бағара бүтін қор үйді өреті бүт. Онтан білген бағар, анығы әсерінен оғы үйдің саналымылар ебді болы, ән ұлаттаққына да тоқ бұл оқын бағар. Мен ұлаттаққына касмана бұл оқын бағар бұн. Онтан ұчонай. Ұчонай бұл оқына мен икене әдер түйелер. Эликсиры айхун бахалабын. Онна билпинмеды икки гынар аппалады айхун бахалабын. Хан агар бу олорор веренер сирин хахан хире кайда болу бахараны ини кетин? Сахаселгер Эльбекскова тутун күрдук. Онна үссе сайын күрдук. Кілгі бауын күлдік. Оны табу, аға әрін Россия, Россия қайда болу дегені күне? Россия ғамы ғалынай, хелей бауын күлдік. Қандан селей бауын күлдік. Сәп. Дәу оны тұн, бүгін оғы көміскелін күні, ән бұл оғы көміскелін күні қайда ойды күне? Бүгінге оғыр бұлағынектара, оғыр төліпеттерін көрді бұлағынектар мен мама мен папа мен оны балап мен кетті әме балағаник дем. Де оны түнтімікке каникул болды, оны бұл сайын үші үстіта каникул қарттығы боланы айтаған. Папа мен кетті пластилиннан таңға оңырлығым, сайыны бұға дағы жәнем, бейгінен қатағығым, әхейбін кетті бұлықты бұрым. Я говорю, бега келен, ёлдзита вакар, бейт улар бутыя хорида вакар мақтанавын, унынтан екіз класскамия бу сайын устата күйс оқыланғын өсі сөйдік веренден баға хана амады. Неделе түміктері бұ күрдік бейі материалар бұтын nvk-online.ru як сүрбет ет порталларға, оны YouTube каналға нөңі керен көре құтын сөп. Онтан күнтен күн бері бүйін әттен ұласайыңы каникулға барар, әтенге болың, көрсеққа дері.